Zastanawiasz się, czy podczas hipnozy możesz nieświadomie zdradzić swoje sekrety. Na przykład, czy podasz mi swój PESEL albo PIN do karty kredytowej. Albo przyznasz się, że to ty w 96 ukradłaś tego cukierka ze sklepu i nikomu się do tego nie przyznałaś. Albo to, że to ty wybiłaś okno piłką u sąsiada, a nie twój młodszy brat. Przyznasz się, że to ty, a nie twoja siostra, wylałaś orężadę na dywan babci w 98. Albo że to nie był przypadek, że zniknęła fioletowa szminka twojej mamy, bo 10-letnia ty miała wtedy fazę na eksperymenty z makijażem. Albo jakieś bardziej mroczne tajemnice, które trzymasz zamknięte w sejfie, strzeżonym lepiej niż najlepszy bank na świecie. Spokojnie, są takie sekrety, które zabieramy ze sobą do grobu i w hipnozie nie wypowiadasz ich wbrew własnej woli. Nie powiesz mi nic, na co nie jesteś gotowa. To nie jest wykrywacz kłamstw. Prawda jest taka, że są w nas tajemnice, które po prostu zabierzemy ze sobą do grobu. I wiesz co, to jest okej.